Nelitum pini 15 August, nelitum dak Duarbagori, 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum ketalon dun ke lalo. Nelitum Central Committee, nelitum a-President J I Kathar nangpinkhat ateng pensi nelitum pini ladak Dolamara pathu apram nelitum flag pangjar dunlo. Kopi pusi pini nelitum ketalon dun nangkok ma pulote, nelitum APHLC pen ke aron ateng, Indian Constitution ateng pensi nelitum ke dak Karbi Anglong along setame nelitum klembomlo. Laso ateng pensi nelitum India along kopima keklem kedam nangji aron ateng abang ke nelitum APHLC pen ke matun di pen setame pangbo ponte. Lasi pini nelitum ladak ketalon dun ke 1947 aningkan 15 August India det abang ke kejok van arni do pusi nelitum pini la pachetong dunsi nelitum pini ladak Duarbagori pen setame laso a-program abang ke dengponlo. Kopi pulo ma pute 1947 aphrang abang ke India along ke British atum si nangkerut, nangke ladak nangkedo nangkethak. Lasi halaso ahut ke non ilitum India det along setame non ason kejok van ave. Methang a-power si sasai longle. Pen ilitum kopima ining kehang setame choklem chodam longle. Halaso ahut ke British atum under si dodun nanglo. British atum si dak ajat setame alangtum ateng ta keklem dam. Setame 15 August aphi abang ke 1947, 15 August aphi abang ke India alongri along ke methang si chari chalom ajakong longlo. Lasi pini setame ilitum aningkanvang setame la 15 August abang ke ilitum kechikimo dokok pusi nelitum setame pini dak Duarbagori mate Karbi Anglong along keklem, APHLC keklem abang, an abang ke nelitum anta kechikimo dunlo, ba nelitum talon pon. Thik ason thaksi India kejok van ason thaksi nelitum Karbi Anglong along setame arnisi arnisi ilitum la 244A tokdak dokok, hemprek kipi ko Karbi Anglong aphan hemprek pine pu tokdak dokok pusi. Laso pusi mo Karbi Anglong setame ilitum setame India le British pen kejok van ason thak dokok, ason thaksi mo ilitum Karbi Anglong setame methang longri longpat kechari chalom ajakong chelong ponji pusi nelitum APHLC pen ning kelo. Karbi Anglong arat jongsi nelitum APHLC kemang along jakong herang nangpidunte mo arnisi pini ilitum ketalon ason thaksi mo Karbi Anglong along setame je Karbi Anglong 244A kechunlo, ilitum setame kechita talon longji ba ilitum kechikimo longji. Laso angdeng abang ke nangledak prangpo pusi nelitum APHLC pen setame ning thedak. Lasi Karbi Anglong arat setame kevangji election along an setame nelitum kechiningri dun abang ke lalo. India kejok van ason thaksi Karbi Anglong along setame non itum khei, itum khei, ilitum Karbi khei setame kejok van aphan ke ilitum atovar abang ke chetheklongpo pusi neli ning thedamlo. Lasi jakong herang an setame nelitum Karbi Anglong arat aphan East West lapen Dima Hasao Karbi aphan ta chiningrilo. Kevangji lang an abang ke ilitum ning isi pen dosi ilitum Bharat le British government pen kejok van ason thaksi ilitum ta laso kejok vanji aphan ilitum ta saideng pon nangpo pusi Karbi Anglong arat aphan chiningri.